Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Na komsarsi kantoro fu Para Granlanti langa moro leki 800 gronpapira gi borgu na Para, yu e ferstan. Nofo de fu du na ini a moi distrikti disi, a so presidenti Santokhi e sori di a e langa den gronpapira. Ibri borgu, sosrefi ibri presi fu Sranan mus kisi a srefi okasi, kans fu opo ensrefi, yepi opo wi kondre. Ini nen nanga makti fu Nederlandse Bank, DNB, mama bangi fu Holland, Kees Oellersma e go hori baka gi Centrale Bank. Ma sosrefi anu fu meki a doro so fara taki satra no fadon moro na CBVS. DNB lusu Kees Oellersma, so meki a no abi broko en ede moro nanga a sekretarsi wroko na Holland, DNB. Ma na taki broko ede nomo miti CBS moro Kees mus luku. Presidenti Santokhi nanga Oellersma kruderi, sosrefi bebes ministri Ramdin, Centrale Bank governor Roemer nanga Holland ambassador Van der Zwan ben de na a kruderi disi. OWOS, EBS wrokoman orga, kruderi bradi nanga langa nanga granlanti delegasi ondro tiri fu presidenti Santokhi na presidenti kabinet. OWOS ambrabasi Steve Geerlings e ferteri taki na wrokoman afersi di de na Barbakoto ondro Botribangi omen langa kba fu seti, sosrefi difrenti post hei sturu na EBS ben kruderi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.